अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ वो से जो चैनल से रिव्यू करते हैं। आज मैं उसका रिव्यू करूँगा, अभी देखते हैं। $1 chair versus $5,000 chair. How comfortable can you get? First up is the $1 chair, which has a really nice folding mechanism, but it's just a bit smaller than I was expecting. Ow! It did not support my weight. 0 out of 10. सब ये इसने $1 की चेयर की ऊपर बैठा है और वो बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर पाई इसे। For $50 though, you can get something you can actually sit on. Oh, my back feels very straight, but calling this comfortable would be a bit of a stretch. 3 out of 10. But then उसने $50 वाली चेयर लिया, उस पर कोई पैडिंग बुडिंग नहीं थी, कोई सॉफ्ट चीज़ तो लाते बिल्कुल फ्लैट थी, बिल्कुल जो उसके ऊपर मटेरियल लगा होता है उसके ऊपर कोई सॉफ्टनेस नहीं थी। वो $50 चेयर थी, जैसे जैसे पैसे बढ़ाते जाएंगे आपको वो पैडिंग वाली चेयर मिलती जाएगी। we have the $500 Herman Miller embodied, which is designed specifically with ergonomics in mind. This is the kind of chair that's not just good for your posture, but comfortable too. It's 7 out of 10. For $1,000 though, on the complete opposite end of the spectrum, this is the squid. $1,000 पे तो भाई साहब जी लगभग पाकिस्तानी बनते हैं $2,25,000। ये $1,000 की इसने ली है। Zero hard frames, 0 edges, just hundreds of thousands of tiny foam chips. 9 out of 10. For $5,000 then, this is the Wayron Felicity. ये तो मसाज चेयर है, 5,000 की मसाज चेयर, यानी लगभग 10 लाख रुपए। 10 लाख रुपए की ये मसाज चेयर अगर आप लेना चाहोगे तो हाँ, घर में मजे हैं। Zero gravity, it's heated, it's got stereo speakers next to your ears, touchscreen controls for the massage functions, and even its own headset to continue the massage around your entire face. 10 out of 10. अभी हम देखने वाले हैं 3 गैजेट जो हर आदमी के लिए ये बनाएंगे। आइए देखते हैं। Gadgets for every man. This 2.5-gallon jerry can can store everything you need for a good evening. There are 2 kinds of sets for beer and whiskey lovers. This fidget spinner stands out with an extremely complex mechanism when you start spinning. The shells open up almost like a transformer, and that sound. This wall scan. मैं बिल्कुल भी शराब को कोई प्रमोट नहीं करता, ये सिर्फ दिखाया गया है। यहाँ पे मैं रिएक्शन कर रहा हूँ, रिव्यू कर रहा हूँ। Scanner with large 4-inch screen is easy to use. Moreover, those LEDs light up your working area along with some red lasers for precise positioning. ये और गैजेट है, इससे हम जो भी फ्रूट है, जो भी हमारे पास फल हैं, उसके अंदर से हम निकाल सकते हैं गोल गोल उनका बना के। अब ये देखें, ये ऐसे ये गोल गोल सा एक इंस्ट्रूमेंट है, इसे आप ऐसे करके निकाल भी सकते हो। ये सैमसंग Z फ्लिप फोन है, जो आप ये देख पाएंगे ये कैसे फ्लिप होगा। ये फ़ोन है और साथ उसमें इसके साथ पोर्ट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, आप देख सकते हैं। Over the edge, feel like I'm floating. ये स्प्रे गन थी जिसके साथ आप घर को बहुत अच्छी तरह से साफ कर सकते हैं। चाइनीज स्प्रे वाटर गन थी, बहुत अच्छे से ये घर साफ होगा। ये देख अपने भी देखा इस वीडियो में, आसानी से उसने मट्टी साफ की है। But unfolds into magic? Yeah, it's the Oppo Find N3. Let's dive in. Check out this slim, foldable beauty. It's got a 7.8-inch AMOLED main screen and a 6.31-inch cover screen. Both are rocking a smooth 120Hz refresh rate. Powered by Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, it's a beast. Comes with up to 16GB RAM and 512GB storage, and a massive 4800 mAh battery with lightning-fast charging. Triple rear cameras with Hasselblad magic for perfect shots. And don't forget the stereo speakers and side-mounted fingerprint scanner. Ready to upgrade your tech game? Get the Oppo Find N3 now. ये Oppo Find N3 था, बड़ा अच्छा फ़ोन लग रहा था, फोल्ड भी हो रहा था, फोल्ड होकर बहुत बड़ा सा फ़ोन LED की तरह का
एलईडी की तरह का फ़ोन बन गया था। बहुत अच्छी चीज़ें भी देता है ओप्पो, बहुत अच्छा फ़ोन है। Is the future, or if it's all just marketing nonsense? So what's the first thing I'd want to futurize? A TV? Oh, of course. Xiaomi released a transparent TV. I knew this was a thing already. I didn't realize you could actually just click buy. Okay, I have like a billion questions about this. We've got to try it. What are the things we expect the future will have? What about this? ये अभी हमने Xiaomi का फ़ोन देखा है, Xiaomi का यानी कि Xiaomi का ट्रांसपेरेंट टीवी स्क्रीन देखी है, बड़ी कमाल की लग रही थी। ये ड्रोन फ़ोन था जहाँ पे आप एक ड्रोन फ़ोन है, साथ एक और चीज़ आप उसको मुंह पे लगा के जिधर भी आप अपना मुंह करेंगे उस तरफ से वो रिकॉर्ड करेगा। काफ़ी अच्छा ड्रोन था ये। अगर आप फूड सेलर हैं तो आप इस टाइप के पॉलीथीन घर पे ला सकते हैं, जिससे फूड पैक करना बहुत आसान हो जाता है और इसमें आप किसी भी टाइप का फूड पैक कर सकते हैं जो कि बहुत मजबूत होती है। आ गया सोप रखने वाली। काफ़ी अच्छा ये पॉलीथीन बैग था, आप कोई भी चीज़ हो उसको पॉलीथीन से ढक सकते हैं। काफ़ी अच्छा था ये, और डब्बा भी काफ़ी अच्छा था। ये अलमारी जो कि बहुत ही छोटी होती है और इसमें आप कोई भी सोप रख सकते हैं और इसका गंदा पानी आप नीचे से निकाल सकते हैं। 1 cent knife all the way to a $3,000 knife. What's the difference? Starting with the 1 cent knife, it's completely made of plastic and the slicing capability is pretty poor. Oh, you're joking. It destroys the entire insides of the orange. So now at $1, 100 times more expensive than that, we get metal. Stainless steel, to be precise. It manages to cut the orange without completely destroying the inside. $20 gets you power. I mean, अभी हमने 1 सेंट की नाइफ देखी और $1 की नाइफ देखी। 1 सेंट की वो तो प्लास्टिक की थी, $1 की वो छोटी थी लेकिन वो ज़रा अच्छी भी नाइफ थी। with a much sharper blade than before. Oh, look at that. It's so easy to cut. That feels laser precise. But $50 gets you an authentic Japanese carbon steel blade. Wow. And this is a proper rosewood handle. I feel like I have such a grip on this thing, which is very important because Japanese knives, they can slice. Oh my goodness me. I had to put zero effort into cut that. But it makes me slightly worried what we're going to get for $3,000. This right here is Damascus steel, forged by hand. Damascus steel, $3,000 की 3 नाइफ दिखने में लग रही थी, ये एक दिखा रहा है अभी। With 16 layers of folded steel over it, each one making this knife stronger. Feels like I've got a weapon of mass destruction. $1 lightsaber all the way to a $2,500 lightsaber. Starting with the $1, first you have to inflate it first. Does this make you feel like a true Jedi master? Feel like I'm 5. For $10, you get proper thick plastic. It's retractable, so you can go like this, you can go like this. And of course, LEDs. Every single time the saber makes contact, it changes color. But it takes $100 to get something that looks like it could do real damage. The attention to detail is way higher. It's got inbuilt motion sensors which play sounds as you swing. At $500 then, this is metal. Whoa, this is responsive to a whole other level. I feel like I could take on the dark side myself. Ooh. Nearly. The $2,500 saber though leaves that one in the dust. It's an actual spinning kyber crystal plus an LCD display at its core. It figures out exactly how fast it's moving and adjusts its sound accordingly. I ripped him in half, and that's how it's done. Speaker. Starting with the $1 speaker, this is incredibly portable, and it sounds like it's got one note. ये $1 स्पीकर है, छोटा सा स्पीकर, और ये नीचे शुरू करो $1 स्पीकर। इसकी आवाज़ देखते हैं अभी। Everything is just a slight variation of that. It's 1 out of 10. For $10 then, you can get something that's, well, nearly 10 times the size. The sound is so much fuller and you actually have bass. That's an easy 5. At 10 times... इस पे तो बेस भी थी, और ये जो पिछले $1 वाले था और $10 वाला जो देखा है उस पे ज़्यादा बड़ा भी था, 10 times साइज बड़ा था उसका। That price, we have JBL. It does have a lot more features. And waterproofing. Whoa, the bass hits you like a truck. This has to be a 7 out of 10. But the 5... JBL के स्पीकर तो बहुत अच्छे होते हैं वैसे, और यहाँ पे इसको $100 का मिला है, लेकिन अगर कहीं और इलाकों में जाएंगे वहाँ पे सस्ता भी मिलता है। JBL के स्पीकर वैसे अच्छे होते हैं। $100 Sonos Move is not just a better speaker, it's got something called TruePlay tuning, which actually adjusts the sound based on the furniture you have around. The
sound quality is not actually a lot better than JBL, it's just bassier. It's an 8. This $4,000 DVLA Phantom though is in a world of its own. It's got zero distortion, it has 108 decibels of volume, allowing it to hit you with bass deeper than you've ever heard before. 10 out of 10. Subscribe. इसमें बेस थी वो बहुत ज़्यादा थी और साउंड भी बहुत अच्छा था, काफ़ी अच्छा स्पीकर था, आखिर वाला $4,000 का था भाई। देखा है, इस यूनिक से दिखने वाले लैंप का नाम है फायरफ्लाई लैंप। ये लैंप में डिफरेंट कलर भी अवेलेबल बहुत सा छोटा सा लैंप है। अब इसकी जो रोशनी है वो भी काफ़ी अच्छी लग रही है। और यही नहीं, इसमें एक छोटा सा घड़ी भी फिट है जो इस लैंप को और अनोखा बनाता है। इसका चार्ज खत्म होने के बाद आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं। ये जो लैंप था ये कैंपिंग के लिए अच्छा है। कैंपिंग के लिए जाएं तो वहाँ पे थोड़ी सी लाइट करने के लिए तो ये हम लगा सकते हैं वहाँ पे। क्या आपने ये एक फ्लोटिंग डेस्क लैंप था, उसके नीचे आप देख सकते थे, उसके ऊपर फ्लोट हो रहा था, वो बहुत ही अच्छा लग रहा था। अगर किसी को लेना हो Some gadgets that fit in the palm of your hand, this crazy small tripod is compact, spring-loaded, and rotates on a mini ball head. 4, the world's tiniest action camera. It's magnetic, waterproof, and weighs the same as a AA battery, and comes with a case that's a charger, Bluetooth controller, and tripod all in one. 3, this pocket-sized thermal camera pops right into your iPhone and allows you to see the temperature differences even through your walls. 2, this compact laser level cube, super portable, and includes a push pin for easy mounting. 1, a retractable 3-in-1 charging cable with iPhone, micro, and Type-C. It extends up to 4 feet long and retracts down for tingle-free portability. ये अगर आप कहीं भी कैंपिंग में जा रहे हैं तो ये छोटे छोटे गैजेट बहुत ही हैंडी होते हैं, बहुत ही आसानी से आपकी जगह पे आ जाते हैं, तो तब वहाँ पे साथ लेके जाना वो बहुत ही आसान होता है। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली ऐसी वीडियो में। देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।